iti MPBC Drama Production Center, kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo, mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengagyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat, dagiti patangatang mi, nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan Kinapudno ken Biag. Kasagana ka kadi. Wan pons, siyak pa iti ko nang. Gagatal nga rudan ti ramay ko amang kalbit iti gatilyo ti paltog ko. Nasayat nga ron no kasta. Masapo lang may patungpal ta ti bilin ni boss. Dakkalagat at titangdan ta, numaramid ta ti kayat na. Isa masapol nagbali kita, Jonas. Sana rumba nga mapay ta. Agtalag ka kanya, pons. Kas iti sigod. Imanehom ti motor nga aramatan ta. Siyak mat ti makamu iti target. Ayos. Alang nga rod. O may kan, Jonas. Iring pastan ti trabaho tapno maalatan ti kwarta. Awanan ni Manang Jonah iti nakariingak nanang. Nasa parim wardi kabsat mo, anak ko. Adda ka no trabaho na. Anya nga ta talaga ti trabaho ni Manang Jonah. Kas lang amin nagado ka na ti kwarta na. Ay, Oh, apay nagsinay kayo iti naunag nanang. awan anak ko. Kalaat-la na panunot ko ti sakripisyo kadata ti kabsat mo. Sipod pimusay day di amaayo. Nanang, No awan ti kapsat mo. Diyak ko man amaw no kasano ang nagbiag tayo. Pag-iso, traffic. Napintas agad daw ay. Nalakat yung libas. Sige. Pagsagana ka, taiyabante kunti mo ta. Apa man na mabatugan ta tilugan ti target. Makamukan. Sige. Dayitan ti target niya. Itan. Tarasan! Naskin ang makaadayutan mo doy. Isingit-singit mo ti motorsiklo. Kung dawayan ta ti traffic, tapno awan makasipot iti tagturuan ta ita. Talaga mapangnamnamaan da pons kang Jonas. Naramid dating patrabaho kadakwada kas ipanagnak tinangagkwada magiti radyo. Nakarkaro na bumaknagak no kastoy kanayon. Inino ta may bus dagiti kasosyo kiti negosyo. Ket dagiti share sa mapanawan da iti negosyo mi. Kukuakton. Utak lang ti masapol. Tapno adada makaliksa bakit idakalagatad. Adada na bumaknangak. Gapo tanautakak.
nay magtadakan, Jonah. Ninanang mo't Jonas tinagan ko. Di da kawagan iti Jonah. Nagan ti babae dito. Ay na, anak ko ay. Babae ka mat Lalaki ak nanang. Sana ka babae. Iso Jonas ti awag yo kanya. Apay ngamin ay amasapul abaliwam ti panakaita, anak ko. At dayta kayo manananang. Dayta manan ti bagayo. Di kay ka di mauma amang ibagbaga iti kasto. Ay saan? No paray ti pagimbagam. Sa anak ama uma apulos. Anya kayo lakit din. Oh, awatin nyo dayto. Tapag gastos nyo dito balay. Ay, anya ka di talaga ti trabaho, anak ko. Apay atong galmangted ka kanyak iti kwarta kat nagado. Nanang, saan kayo ngagdamag? Nagtaod itilingit kan banog ko ti kwarta nga ititad ko kada kayo. Iso nga awatin nyo kumalatan. Naragsak kayo kadimot lang itinted ko atang danyo, Pons. Unay-unay, boss. Dakkalagat at tinagbingayan mi ka ni Jonah sa partner ko. Amuyo sana ka naimot, no lakit di tama nagtungpal dagiti tao. Boss, Iso na lang tadamak ko kini Jonas. anya ti kayat mo asawan, boss? Sana kagtalag itilakyan na, Pons. Anya ti kayat mo asawan, boss? Amanga no dumteng ti panawan, alumok nang ti puso na. Katagsubli ti sigod a kinataon na. Amanga no isuntukit di ti mangisagmak kadata. Anya ti kayat mong aramidak, boss? At damaudi ngay patrabaho kada kayo. May sangaminan ti si bibiyaga kasosyo kiti negosyo. Numapukawan ni Mr. Chua. Sulok ton ti negosyo. Boss, Dumngeg ka ng bagpons. Iti kasta. Maawatam amin nga ibagakkan ka. Kumusta iti karinderya tayo, ading ko? Di mapagdanagan day jay manang Jonah. Jak baybayan. Pada kayo laking ninanang. Apay ay ang ipilit yu ti mga wag kanyak iti Jonah. Ha? Lalaki kading ko. Di mo ka di makita ti forma ka. Sa bagay. Aga sumod dita, porma. Malaksi na naka-leather jacket ka. Nakamaong. Nakaboots ka pa eh. Una, talalaki ak ngarud, ading ko. Iso ang manong Jonas kunam kanyak, ha? Apay nga agisong ka ngay, ading ko. Awan, manang. Ay, este. Manong kunak kuma. Kasta. Kasta tirumbang, ading ko. Niyo punis ti umawawang. Ading ko, panahon ka ba ya? Masapula song batak ti awag ko.
mo Nanang. Mas dawa ka talaga. Apay anak ko. Adalay mawag ka ni Manang Jonah. Pimanaw mo tinadagos. Sino nga tayo mawag kan kwa na? Diya ka mo, anak ko. Agam ko na at trabaho ka no ti papanan na. Anya? Kasta mati pa kada kanyak ni manang mo, Jonah, anak ko. Ons, nalpasan ti trabaho ta. Naipaknitan ti tao akayat ni boss nga ipaknita. Wen, Jonas. Nagbaligi ta manen. Katak kalagatad, tinagbingayan ta. Oh, kasano nga rod? Kuntakan lakto lang. Pasensya kan, Jonas. Ha? Pons, anya ti kayat asaon dito eh. Masapul nga galit takak. Apay pinaturungan nak iti paltog. Bilin da ito ni Boss Bernie. Iso ang Yo! Tipagtog ko. Itakon! Jonas! Agsubli ka dito eh! Jonas! Talaga naligtak na tigtig na ni Jonas. At yung napay ti lalaki. Tipagtog ko. Pidutag takamatik ni Jonas. Mas ka na may patungpal ko ti bilin ni Boss Bernie. Hello, anak. Nanang, pangasiw. Agpakni kayo pa'y lang. Anyat kayat mo asawan, anak ka. Pumanaw kayo di balay, nanang. Mapan kayo pa'y lang ijay lugar day titatang. Ang apay. Anyat mapaspasamak aya. Agtungpal kayo kanyak, nanang. Amangan no da kayo ti maisagma. Ay, Diyos ko. Anya ka din dahi nga ibagbagam. Pangasiw, nanang. Ay. Agtungpal kayo kuman. Agsasarak tayo ijay lugar day titatang. Agsasarita tayo ijay. Agtignay kayo kuman. Ay, sige nga ron, anak ko. Itamit laang. Agtungpal kami iti adim. Masapul ang mapatay mo day Jonas Pons. Tano saan? Sigurado ang may sagmakta. Paramida ka talaga dayta, Boss Bernie. Kapoy ka matgayam. Agasam tanay tarayan na kati may sarang alakyan. Pasensyan, boss. Sana bale. Paramidag ta amin tapno may paknik ni Jonas. Sigurado ang Pons. Tano saan? Sikat ipagikarwek. Ay, Diyos ko. Jaklaim pagarup akas tagayam ti panggadam, anak ko. Ay na. Manang Jonah. Nanang, ading ko. Delikado ak. Kat sigurado akaraman kayo. Iso apang siyo tagnaad kayo pa'y lang dito eh. Nakaikadang akon. Agbaliwak. Sumuko ak. Kat siyak ti mangipulong kada Boss Bernie kan Pons. Manang, may balod kan. Ay, wan nga ron, anak ko.
Husto ti imbaga ti adim. Nakasagana ako nanang ading ko. Tinapatag ito. Mauna ak dabos berni kan pons. Ngam aramidak itiligal ang wagas. Siguro, panawin mo din nga ikarok dagiti na aramid ko abasol. Kuyo ganda kan nga agkamang ka dagiti pulis anak ko. Napagad nanang. Basta agtalinood kayo pa lang dito. Padaanan nyo dagiti damag. Tanong matiliwan dabos berni. Nawaya kayon ton amang sarungkar kanyak iti pagbaludan. Tawan ton ti pagpaggadan nyo. Sapay la ko matatungpalin nyo amin abilin ko. Tangay masarakan ni Jonas. Ti inakan kabsat na ti umuna nga ipaknik. Siguradong agparang ni Jonas na dadaka sa mapasama kiti pamilya na. Sigurado nga wanti makakita kanya kiti dayto nga ramidag. Oh. Nauli magtaglawlaw. Bukbuk ako ni ti gasolina taglawlaw ti balay dag Jonas. At ita. Ita. Pasgada akong ti balay datap na mauram kat mairamanen ti pamilya na. Dahito ita ramatag alaytar. Gapo iti isusuko. Imbagak aminan nga mok may papan iti dakas nga aramid ni Boss Bernie. Inted kun ti amin nga ebidensya kontra kan ko na. Nagtignay matandag iti pulis. Tapno tiliwan da ito. Diyos ko. Amok anarigat da ito'y apagdalanak. Ngamsapay la kumata din akbaybayan. Si kaganyam ti kabarbaro akadwami dito'y selda. Ha? Siyak ni Rima. Anyat nagan mo? Jonas. Okay ka dilaanggan kang agsarsarita ta? Kaya't ka ngamin nga agbalin agayam. Amangan mat no pakaigapuan tinakarkarwa parikot tinaramid mo, Pons. Saan, boss? Patsakaday jay ti tulbag tap na rumwar ni Jonas. Iti sa di naman niya yan. Kat may patungpal ko ti bilin mo. Nasaya at naroon mo kasta. Tapno. Anyo day jay. Awan ang tignan ti Damas! Arestado kayo! Boss! Dagi ti polis! Just scared! Apay analiday ka, Jonah. Rumbang lang agragsak ka. Tanatiliwan dagiti agpangpanggap iti dakas kan ka. Nalidayak. Gaputadyak amuno kabailak ti agyan dito'y pagbaludan. Kabaalam day ta. Basta agtalak ka iti Diyos. Ha? Nalawag tinangag mo nga imbagak. Kabaalam ti amin. Basta agtalak ka iti Diyos.
Maragsakan nak iti panagbaliw mo. Uresyak man ang Jonah. Nakaragragsa ka kita. No maragsakan kayo, nanang. Ading ko, nakarkaro pa'y amaragsakan ak iti kinataok ita. Anak ko. Saan lang ang agaputan na saraka kung tipod no akinataok, nanang. No di kat may saak pa'y kadagiti na ipayan iti parol. Agpay sumanang? Wan, ading ko. Pudno amin nga ibagbagak. Iso anak karagragsakak. Impagarap ko iti. Nadyak kabailan ti amin. Tapanagrik-nak idi nakabalod akon. Kanibusanan matan ti lubong. Ngam saan gayam. Ha? Jonah, anak ko. Husto gayam ti imbaga kanyak ni Rima. Basta agtalakak iti Diyos. Kabailak ti amin. Asino arima? Dinanon ko ni Rima dito'y pagbaludan idi, nanang. Ngam imunan anawayawayaan. Ana ipaayan matlaang iti parol. Iso ti makagapuno api ana sursurok ti agkurno. Kan agtalak iti Diyos. Manipod idin. Intalak kon ti amin iti Diyos. Kat nariknak, nanang. Kadagiti panawan ako mapuyak. Ti pamatik iti Diyos ti mangpatpatip karakanyak. Aging nga imbaga kanyak ni Warden, tinapintas adamag. Amay saak kadagiti maipaayan iti parol. Tamalaksid iti panagbalin ko idi a witness kontra kada Boss Bernie. Nakita dapay iti panagbalbaliw. Ken panagsingsingpat ko dito'y pagbaludan. Kat amo, daytoyan ti sungbat ti Diyos kadagiti nasnaban a panagkarkararag ko, nanang. No natibgar ti panagtalag kan pamati na iti Diyos. Di nanto ikan kano ti uray kadagsanan pa'y apan nubok adumteng iti biyag na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno kan biyag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.